Norman Gisale amenetu ndi Deputy Minister for Homeland Security komanso pachewa ndi phungu wa nyumba ya malamulo kuchoka ku Nchewu Central East Constituency. Iwo atu dzulo anapita ku constituency kwawo kumeneno anakakumana ndi anthu kumeneko makamaka anapita pa chipatala chimene chimadziwika zonena kuti Nsiyaluzu kumeneko ku Nchewu tikupeza kuti kwa amene timakhala ku Nchewu tikudziwa bwino pa chipatala chimene cha Nsiyaluzu ndipo pamenepo amakakumana ndi ogwira ntchito zaumoyo ma HSA komanso anthu ena ndi ena okhuzidwa amu constituency yawo. Nde pa mkumano umenewo iwo atu anapereka njinga zakapalasa kupereka kwa anthu ogwira ntchito zaumoyo amenewa, njingatu zokwana 38 kwa anthunso 38 anthu ogwira ntchito zaumoyo amenewa. Titha kuonanso pa chithunzi pamenepo aliyense ali ndi njinga yake njinga ya nyuwani imeneyo ndi cholinga choti azigwiritsa ntchito ku constituency imeneyo pamene akuthandiza ntchito zaumoyo. Paja kuli kampeni yokhuzana ndi polio, vaccination ya polio ndikuti anthu amenewo azikhala akugwiritsa ntchito kumayenda kuyendera mizi yosiyanasiyana around that community. Ndeto pa msonkhano umenewo sizokhazo zimene anapereka ma wheelchair kwa anthu okwana 5 kuphatikiza pamenepo ndikuti anaperekanso ndalama yokwana 100,000 kwa aliyense. Nde timadziwa kale kuti pamwambo wakulonga pamene akukhalanso mafumu akuluakulu nde pamenepo panafikanso mfumu yaikulu Makwangwala. Nde nawonso monga ati anapasidwanso mphaso yawo pamenepo anapasatu njinga ya moto. Titha kuonanso pa chithunzi chimene chikusera pa skrini pathupo ndekuti akulandira njinga ya moto ya nyuwani, zinthutu zonyaditsa kwambiri, zinthu zosangalatsa kwambiri. Phungu kumakumbukira kumene amachokera ku constituency yake. Pomalizira penipeni anapeza zoti atulutsa ndalama yokwana 3 miliyoni malawi kwacha kuperekatu kwa ogwira ntchito zaumoyo kumeneko kutino aone kuti achita motani. Ndenotu mawu a Norman Gisale amafotokoza kunena zona kuti zinthu zimene akupereka ku constituency imene sizikutanthauza zoti ndi zachitukuko. Izizi angochita mwachifundo paja timadziwa kale kuti a Norman Gisale ndi khalidwe lawo ngakhale asanakhale phungu wa nyumba ya malamulo kumeneko amakhala akuthandiza ku dera limenelo magawo osiyanasiyana kumbali ya zachifundo ndi zina zotero. Nde amafotokoza kunena zona kuti ayambapo nkhani ya chitukuko nthawi yake ikafika yoti avumbise chitukuko kumeneko. Nde amapitiriza kufotokozera kunena zona kuti akonza plani kuti amange chipatala cha makono nde kaya chimanga ngati Rural Hospital siziwuzika bwinobwino komano kuti ndithu chikhala chipatala cha makono kwambiri moti nyumba za ogwira ntchito pa chipatala azikhalanso za makono akhala akumangira limodzi. Ayi ndithu zinthu zosangalatsa kwambiri kumasirira anthu kumakhala ndi phungu ngati ameneyi. Chifukwa ma constituency muli aphungu onena kuti amangooneka pa nthawi imeneno akuchita kampeni kufuna kuti avoteredwe. Akangopita ku parliament ndekuti amayiwaliranso zonena kuti anasankhidwa ndi anthu pena kuchoka ndithu ku constituency kumeneko osamaonekanso ndi kuoneka komwe ndekuti kupita ntawuni kukachona kumeneko. Amazaonekanso nthawi yonena kuti kuli kampeni. Timaziona zikuchitika zimenezo kumaloza kuti 5 years yadusa kuti phungu wathu watipangira chani zosadziwika bwinobwino. Kuona misewu ya Makwala ndikuti inapoyira kalekale zoti phungu ali kumeneko kuti mwina mwake atha kungopezako greda ipale konsewu zimenezozo. Ayi ndithu ma potholes pena paliponse m'misewu amwene. Kuona nsewu kaona palidwa liti kaya sizikudziwikanso ndi tsiku lomwe anapalako nsewu umenewo. Nde mix panopa anthu tinasiya zija zomalima msewu ngati mmene zinkachitika kalekale ndekuti kuli nthawi ya youth week ndi zina zotero zimenezozo anthu anasiya mmene democracy inabwera panopa zonsezo kulibe. Nde misewu inayipa osati masewera kuti mwina mwake olo phungu kuganizako kupeza anthu kuti chabwino angolimako ndi makasu chani zimenezozo. Hayi zoti kumakhala ndalama kande kuti CDF zimenezo osaonekako kuti anapangira chani ndalama zimenezo. Nde paja pano akunena zona kuti kuli 5 billion imene izipangidwa allocated ku constituency ina iliyonse. Nde pamenepo ndekuti noto aphungu akuchita kuombera m'manja kuti nthawi yoti alemereja ndi imeneyo. Zoti ndalama zimenezo ntchito yake ndikupangira chitukuko ngati mmene akuyankhulira amene a Norman Gisale. Zimenezo ena m'mutu mwawo mulibe nkomwe angokumba mijigwa iwiri ndekuti nkumanga tima bridge tamatabwa basi pamenepo akuti amaliza kupanga chitukuko constituency. Andi panopa ndekuti aphungu wa nyumba ya malamulo ofuna kuwapana kwambiri ma constituency amenemo makomiti amene amayendesa zachitukuko ofuna kuonesesa bwinobwino kuti aphungu amenewa atitumikira zenizeni athandiza constituency. Ndeto nawonso atiye Makwangwala anathirapo mawu makamaka kuchenjeza magazi amenewa ogwira ntchito za moyo kuti no pamene andi njinga zimenezi
agwiritse ntchito mosamala asapezeke zonena kuti sokoneza kumapeto wake ndi kuti ziwavuta akathera muchitokosi. Ayitu malangizo olondola kwambiri chifukwa zinthu ngati zimene zimachitika ndithu tinaonapo ku Lilongwe chakumitunduko mwezi wa Februwari chaka chimene cha 2025 kunapezeka zonena kuti HSA wina wake amene zina lake ndi Austin Majawa analandira njinga kumeneko kuti azigwiritsa ntchito kutumikira ndi kuti chipatala cha mitundu mapeto ake uja malozi atamuchapa anapeza kuti njinga amene wagulitsa plus zinthu zina zakuchipatala kumeneko anapezeka zoti wagulitsa mpaka nano apeza kuti polisi yamubwatira chani zosakhala bwino. So malangizo amenewo ndolondola ndithu kuti makosana amenewa agwiritse ntchito imene awapasira njinga zimenezo osati akawachapa malozi apeza kuti agulitsa chani kapena asokoneza mwa njira ina yake. Kupereka njinga ya moto ngati zimene achita pamene pano manichisale komanso njinga zakapalasa sikoyamba tinaonanso kuti mwezi wa Machi omwewu chaka chino panali pa 14 pamenepo anapeza kuti manichisale anazapitanso ku constituency yawo yomweyi kumene kono kunali ku chipatala chimene chimadziwika zona kuti Nsipe kumeneko anaperekanso njinga zakapalasa zokwana 21 kwa ogwira ntchito za umoyo kuchoka pamenepo ndikuti anaperekanso ndalama yokwana 2 miliyoni malakwatcha ndikutino kwa ogwira ntchito ku chipatala kumeneko kutino aonerane anaperekanso ndalama yokwana 3 miliyoni malakwatcha yothandizira zina ndi zina pa chipatala chimene cha Nsipe. So it's routine kuti manichisale amakhala akuchita ntchito zachifundo kuthandiza ku constituency yawo chifukwa mwezi wa November chaka cha 2025 manichisale anazakaperekanso njinga za moto ndikuti za mtundu wa Lifani komanso King Lion kwa mafumu okwana 7 ku constituency imeneyi tinaona kuti mafumu ngati Gwedeza maso mfumu yaikulu Champiti analandira njinga zimenezo kuphatikiza pamenepo ndikuti anaperekanso ufa ndi zina zotero kuperekatu kwa anthu aku constituency imeneyi. Mwezi wa Januwale omwewo tinakhala tiona akupita kumeneko kunali kupereka mafuta ophikira ufa nyemba chani kumadera ngati Champiti ndi ena otero anapasidwa zinthu zosiyanasiyana makamaka zoti ziwathandizire anthu amenewo malingananso ndi nyengo imene akuyenda anthu kuphatikiza pamenepo tinaona kuti munthu amenewo ndikuti madamu akunyumba kwawo anaperekanso ndalama yokwana 3 miliyoni kuthandiza kudera limenelo kutino anthu aonerane ndi cholinga choti athandizike ziwiri zitatu. So nkhani ya zopereka-pereka manichisale siya chilendo kwenikweni ambiri ndithu titha kuchitira umboni. Ayi zimenezo ndi zimene zimafunikira mwa phungu wa nyumba ya malamulo kapena adindo amene ndi kuthekera kuthandiza kugwiritsa ntchito ka ma personal resources komanso ngati ma allocation a ndalama zachitukuko zimafunikira ndithu kuthandizira ku constituency kwawo osati adindo kumapezera zoti zimene akutchuka nazo ndikutino ndi zochita chisembwere ndi azimayi osiyanasiyana ngati tinaona pakati pa kansala wa ku area 23 ku Lilongwe kumeneko ndikutino zithunzi zake zinali mbwerekete m'masamba mchezomo kani yake uhule basi mamoti apange concentrate zinthu zothandiza kudera lake ndikuti busy mahule zinthu zochititsa manyazi zosakhala bwino chitukuko ndikuti zero komaza dabwa kuti kodi amene mumamusankha malingalira motani anthu. Ayi ndithu mmenemo nimene nkhani zake zikuyendera situ zoti mwini maganizo pa nkhani imeneyi makamaka pamene tiyankhula zona kuti manichisale monga iwo ngati phungu wa nyumba ya malamulo kuchoka ku Nchewu East constituency anapita kudera lawo kumeneno anakachita ntchito zachifundo kumeneko kumene apereka ndalama zochuluka kwambiri kuphatikiza pamenepo ndikuti apereka njinga zakapalasa zokwana 38 kwa anthu ogwira ntchito za umoyo komanso ndikutino njinga za anthu aulumali zokwana 5 kuphatikiza pamenepo ndikuti mfumu yaikulu Makwangwala kumeneko nayonso ndithu ayipasa njinga ya moto ngati njira imodzi yochita ntchito zachifundo. Ngati maganizo amene alipo mutha kufotokoza comment section koma tikumapereka tikumbukirenso kulemekeza maganizo anzathu. Sayiwala kupanga like video imeneyi komanso panga subscribe channel chimene cha Fox Online News 18 chingoti nkhani zambiri zikamachitika ndithu zitakufikirani mosavuta.